kule evangeli okubhalwa nguLuka. uLuka ebekhankanywa njengomuntu oye wabhala incwadi enezahluko eziliqela kwiNew Testament, kodwa ngenguye oyena muntu ubhale kakhulu, kodwa mhlawumbe singathi kube ngomnye kwabo bathathu abaye banikibonga lokubhala kakhulu kwiNew Testament. Uthi ke xa ezoba esondezwe kumpostoli uPawulos kuye njengendoda ethanda uThixo uLuka, nanjengomuntu uLuka ebengakhange abe kube kuhle kakhulu ngokwe-upbringing yakhe, kodwa wathi ngoba ebekhuliswa ngabantu abakholwayo emaGrikeni nabo bantetha yesiHebheru, ukhule ngolo hlobo lunjalo uLuka wathi waba kwikhabathiso lokusondezwa nguThixo ebukumkanini bakhe, khona ukuze abayovakalisa ilizwi kwintlanga zonke, nanjengomfundi ebekhulekile esondele kuYesu. Athi ke ekuhambeni kwakhe wasibhaqela ubudlelwane obukhethekileyo nompostoli uPawulos. Ngelo xesha ekufundeni kwakhe uLuka esenzile zonke izinto njengabanye abantu, wahamba wayokufunda ekuyeni kwakhe, wanikibonga elikhulu ngokwemfundo yakhe, engabongwanga ngokwemisebenzi yakhe. Emveni kokusebenza kwakhe ngokungena xhekena khanasi, wathi ngoxa enikwa ebizwa ngokugqirha, wathi uPawulos xa ethetha naye, ndiziva amandla ndingenawo noba ndingathi kuwe ubugqirha, kodwa kungabhetele kakhulu uba ndingathi mna xa ndikubiza ndithi wena uyi-physician. Babuza abantu into balo ugqirha ne-physician zohluka ngantoni na. Athi umpostile xa ethetha ngolo hlobo, athi xa ethetha ezama ukulungisa loo nto nokuphendula lo mbuzo lowo, athi all physicians are doctors, ngoba kaloku ziyanyanga, but not all doctors are physicians. Ngenxa yokuba abantu bonke ayibanikwe lobugqirha, abanye banikwa kuthiwe ngugqirha, hayi ngoba eneyimedicine, kodwa ngoba imfundo yakhe imbeke kwikhabathiso lobugqirha, ngoba wawufikelela nakwi-PhD yakho ungakhange uyofundela medicine, bakubiza ngokugqirha. Kodwa ke loo nto ibangela into yoba xa usowuthetha ubekwa mdala kuthiwe wena uyi-physician, ithetha into yokuthi ungugqirha, ngoba wena ubizo lwakho ubizelwe ekunyangeni abantu. Kunjalo phakathi kohabo lukampostile uPawulos noLuka, kodwa ngoku uLuka uzonwaba ibali lamadoda amaninzi, ngoba uLuka ebafika ethetha ezama ukuzoba ibali likaYesu, ajonge kakuhle imizekelo nemizekeliso athe wayenza uYesu ethetha nabantu bakhe ebabizela kuye, ngoba phana
mazono awuyenzi mazono ujongisa amehlo akhe ebantwini awusenzi mazono uthatha amehlo lawakho wajongisa apha kwisiqu sakho wenzela besithi self-introspection emveni koko awuzifumana uyathi Thixo ibalekanga ngamungamu Thixo ndive ukuthandaza kwam Thixo ndima lonke ukheko lwam Thixo susa ilizwi lakho kwimpazamo zam Thixo ndibone ndilusiza Thixo ndibone ebuzeni bam Thixo ndibone ebufameni bam kodwa namhlanje thina kawusijonga eyethu imithandazo yokuhleka nokuhlekisa ngabanye abantu singekela ixesha ubone intoba iimpazamo zabanye abantu yinto esibangayo sithile ngeempazamo zabanye abantu silibali kwethu Thixo kabenetafu ngamungamu imikawa yethu ingafikela kulono ingakhulu ibandla lethu kodwa ixesha elininzi nathi sifana nale ndoda sisoloko sisithi Thixo andifani naba bantu andifani naba ndihamba nabo ndibhetele kunaba bantu ndihamba nabo silibali intoba akho mbhetele kulo muntu kodwa sizothi nasithetha nasingenga apha ecaweni nasingena ecaweni sisindiswa silandela uYesu sivuma ezongenisa kuyo asingene ecaweni kuba sifuna intoba masibhekele kunabanye abantu asingeneli lonke ecaweni kodwa silandela uYesu sizowuthandaza sizowuguga kule nkonzo because we want to be better than yesterday not to be better than the other people asasithandazeli lonke ningayiphathamisile lo asithandazeli intoba masibhekele nabanye abantu ukuthi ukungena kwakho ecaweni uzawuthandazeli intoba mawubebhekele nabanye abantu woe unto you kodwa nesiyenzayo masingena ngecawe sizowuthandazeli intoba masibhekele thina kunayizona indlela lakayithethayo iba nentafu Thixo kamncedise nentafu namuntu uyabona ke ngeke ngalithetha naba bafana bangaphaya baseprison zohlukene impazamo zabo zobanzela babe phaya omnye ungene nge-rape omnye ungene ngokubulala omnye ungene ngokuba omnye ungene ngazo zonke izinto zomhlobo ze-assault bangene ngazo phaya kodwa ufumanise uba omnye kayijonga itikiti lakhe libhale into yoba mna ndisenge-assault ungesithi uphopho ndibhetele kunalo ngokubulele omnye kayijonga itikiti lakhe athi hayi noko mna nangendiwe mna ndibhetele kunalo umntu kodwa yonke into basejele bonke aba bantu ndingenza umzekelo kunye nawo ndifuba ngakuniki ipeni nephepha likhawuzobe nomntu phambi kwakho ungakhawuleza ugqibe ukumzoba uthi umenze neendebe zakhe zibe nkulu uba zinkulu nentloko yakho ungengaleka amatyeba izibe nkulu ngoba kululuzoba omnye umntu ophambi kwakho kodwa xa sinothatha iphepha nepeni sithi khawuzobe wena isiqu sakho you will study uyakhulimili ungakwasikosizoba umane umuziloba sayibona kanjani le ndawo ingasekakho isipili ndizijonge esipilini ngoba kunzima ukujongesa izinto kodwa kulula kakhulu ukubona impazamo zabanye abantu umama wecawe notata wecawe ehlekisa ngomnye umama otata kwazi ukuqeqesha lo jongele insana zakhe indlela esibhiheyiva ngayo kodwa ngathi akacawi ecawa kuthi umntu okhobayo ngelo xesha ngoba kaloku yena lokho babakho abantwana besamva uzibone kumama obhetele ngabanye umama lokho abesavuka ngabantwana bakhe uzibone bhetele kunabanye tata but let me tell you kasisohlukana ngecawa namhlanje into yobana abantwana bethu abalunganga kuba uthande thina abalunganga kuba sibathandazela don't make any mistake ngoba nawe bayathandaza abantwana bagcwele esitakweni bakamaphala baphuma kumakhaya athandazayo nawe abanye bayele bedonsa ithaveni besaba ngabantu abathandazayo zinto ezitatu bazibazalayo xa zivuka ngedolo zithi Thixo basikelele ngazo lobo abantwana babo kodwa Thixo basikelele ngenzaba ovela kuyo kulazaba kuyo basikelele Thixo bazalwa ngabantu abathandazayo kodwa baphume babheke ngabo ndifuna ukukuxelela intoba uba bakho basakuva akungoba wena ubhekele nabanye abazali yilakhi leyo nceba kaThixo leyo